Kipa thuseina. Ngailut Pastor Kem, nisim 27 a in pan u. Tuni nisim 31. Kem kum khana, houkhom phat chan gei i pu u. Pathen ahi jin, Pathen hi koma kipa thusei masapen u te. Ani na in, ngailut Pastor Kem i bolnauva, hiche camp a angaikhom ho kithopina hin nei. Ahilou le, pate, chate, ngailutna jal a, neh ding chah ding sum le pai jal a hin tu ho jouse chunga Pakai min in kipa thu kahin phong e. Kipa jal in amaho cheh hi amin hin phong doh inge kati. Haosa ho anchang bag ni, Evangelist Pa Thanglunga insung mite alu bag khat, Nu E Hoineichong chini kg 10, Nu L T Lhaiding chini kg 10, Hatneilam dal bag khat, Nu Thingneihoi, IND camp sunga ni lungset a ei supply u ahi. Chuteng le Nu Neihoiding dangka 500, Pa Palung camp a dinga staff min na kitoh laiya Coca-Cola theitui kadon khop seh dingin chai uve. Pa Laltinmang Coca-Cola three bottle. Pa Haokhen, hintui theitui ho packet ni in chai uve. Pa Kamboi CRPF atui box khat. Pa Seidin ankam thao liter 5. Nu Lhingneining ngatin dozen khat. Nu Nemjaha mainu paipeh khat. Nu Lhingkhohoi vatot khat. Pa Thanglim acha ni. Pa Lambukai houbung chairman pu acha khat. Nu Bihoineichong sports paipeh khat. Nu Kimhoi le Nu Lhingbeng campers ho breakfast a neh diu neh thei ning lungset in choi uve. Nu Neikhonem dangka 1000, Nu Hatkim dangka 500, Pa Lenjahou dangka 5000, Pa Ngamlen le insung mite dal bag khat, anchang bag khat. Nu Lamkhonem dangka 1000, Nu Kimkhonei dangka 1000, Nu Hatneiting dangka 1000. Chila jong hi kahai ma um thei lai hi. Ani kiphong hai um set te nei ngai um lang. Hiti ho jouse hi ngailut jal ahi jeh in, nangho jouse chunga Pakai min in kipa thu kahin sei e. Athumna in campers ho. Kakipah mong mong uve, kipah mong mong e. Houbung lamkai ho kavetsui pouvin, nangho le nangho kakivetsui sah uve. Vetsui ngai louvin pon tamtah napang uvin. Tuchung camp hi Pathen jal in alolhing in, tolngai tah in napang uvin, nangho jouse chunga kipa thu kasei uve. An nehpi dol eisempeh uva houbung staff ho. Atui atam jat chu aphat cha cha in an nehpi dol nasem un. Kachol tai, kanang tai, kilun mei sala kipe ahiuvin. Amaho jouse chunga kipa thu sei u hite. Adeh deh in Pu Speaker teng hi kangaito le ipi kasei diu hitam. Katouna, kangaito phat tah a kalunggil a kagel le kanuh a dingin, tunia hichepa hi camp kibol lou le ipi soh ding ham ti lungdong tah a kinei ho jouse, tunin kipana mai in kamu uvin, nangni chunga hin sangtah in kipa thu kasei uvin, namangcha'a Pathen kathangvah uvin ahi. Kin jon toh la tan kasei in, Lhungjang gam pumpi kijoh hana nakipon le akiman lam tapoi kati uve. Hiva lhagao mang ding hija, kipana thu neisei uva tuni mai hensel a tou theinau hi, Pathen in amanchah a nangni jal in asei khum bila koiham ahe ding a. Program tampi nadalhah lhon a, midang jouse sanga Lhungjam Houbung private in nanpeh lhon a, nikhat nini jeng cha jongle, insung mi ji le chate toh lungmong a kicholdo ding phat gep nakoi lhon pa, neihin pehdoh uva, kidang tah a hichan gei neihin tohdoh peh u hi kakipah uve. Hijeh chun ipi kapeh diu, ipi kabolpeh diu hitam. Hijongle, kakipah uve ti chu kaphondoh nom uvin, Pakai anga kipaman masang lhon in lim vetsahna chun, nacholam lhon ding, nachadon lhon ding, themcha cha hijongle, kahin sempeh nom uvin, lungset tah in hung dingdoh lhon in lang, hiche envelope khat hung sanpeh leu ti chu, Pakai mina kahin tem u ahi. Koi jong hin tohdoh da tan kati, gan gan in keiman hin kidoh kai kai kati. Insung mite jong damsel in kimuto uvin lang, tuma bana jong achaina kavailhah nom lhon chu Pu Evangelist teni, Pu G Thangboi, Pu Mangboi. Lhungjam Houbung hi nache suh nache to lhon a, nagilkel nadamchah pum lhon. Ahilouva le, Lhungjam Houbung hi gaphah teni kho inte ti, Sadar Hills khosunga cheng jouse a Lhungjam Houbung hi kihoi number one priority in ti ding chu Pakai mina katem nom ahi. Ijemtia mabana hi nute camp, ipi ham kangaisahna nau chana chu, nei gel kho kit ding jong chu kaga vailhah nom ahi. Ipi hile, sei ding lhang, bol ding lhang jong um intin, seihai bol ana kingaidam hiu tin, molmo tah a kipa thu seinau, hichan chu tante kakipah e. Nu le pa te ho, ahilou le cha te ho, hung ding ta le, insung mi ni na te ka sa le. One, two, three. Labu 51 chang 5. Chonsesa kijil a themmosa hung peng kahi. Labu 51 chang 5. Atou sesen, mipin jong kengkol hon jong khut khat vei beng ute. Khat vei ni het lou le, vel khat i beh diu e. Atou sesen vel khat beng ute. Abeng val sese khu kema jao lou mel chi. Tou tauvo. Kipa e, Jilpung pu. Discipline na sa mong mong e. Kipa thusei jeh het lou jong hi kema pan nau phatchomna khat e. Abanin Abraham, Daniel Haosa ding uvo. Laiya sese Daniel Haosa hi ve. Sese lamkaina. Na. Daniel Haosa sese nabonchauvin lha lang pha. Lha lang pha, Jilpung pu. Hoi. Tui Champhai ka nung ja tei tei ve. Nahon, nasei diu chu, Luke bung 15, chang 18, 19 na. Pin na lo ha. Okay, one, two, three. Luke bung 15, chang 18, 19. Kipat doh intin, ka Pa henga che intin, ajah a, He Pa, van douna le nangma dounan ka chonse tai. Na chapa ti din jong ka kilom tapoi. Na sohkholh ho khat bangin nei sem tan, ka ti nge, ati. Luke bung 15, chang 18, 19. Nasa mong mong e, sao mong mong e mo ahi na. Kipa tah in eisei lhah peh uvin, atou sesen kipapina in, khut ni vei beng ute. Ki mong mong tauve. Tou tauvo. Kei jong ka kipah e. Kipa thu vang chu khan ta mang ja ngai ti. Koi na ngau, ding tau no. Abraham Housa hi mo. Oh. Tu chung camp pa la te pen pen Abraham Housa hi ve. Hey. Abraham Housa sei diu hi, ti ha. Rom bung 6 chang 23 na. Abraham Housa sei na bonchauvin lhah lang pha. Lhah lang pha, Thilpung pu. Chutia chu sei diu hi. One, two, three. Rom bung 6 chang 23. Ajeh chu chonset man thina ahin, Pathen in man peh a apeh vang chu, tun sot a, Pakai Jesu Christa toh kikhopna ahi. Rom bung 6 chang 23. Nasa tho hung jingin. Atou sesen kipapina in khatvei ga nui ute. Ei, tou tauvo. Ei, kipa thusei lou tum khat e. Nama kipa malai ka hen pu. Na kong son uvin lang. Na kong kin son vo. Na vei lang u ma lang a koi uvin lang. Ei, hoi ta. Na kivot chai ta vang ka ti le. He, nge, nge, nge. Masanga pa de pan ka e. He ta va. Bung ta. Thangkhat bung lo, beisa loi lou chu. Na kivot chai tauvam. He, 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 he. Music test ga bol te. Ahahsa deu ta. Hitai ka, ahahsa deu. Hitai ka bol le, na lha di. Na ham cha, hitai ka bol le, na lha di. Oh. Apai, abula ding panu le. Jel lama ko le, oh. One, two, three. Possible. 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 Pakai insunga lha lo. Pakai insunga. Achol tama. Ei, kipapi vetsahna in khut khat vei ga beng ute. Aham ding hi. Ni la ke be liu e, oh. Ipateu, campers ho kipapina in, camp a jao lou sese khut ni le akeh beng ute. Leiset gam hi bom sot lou. Itia i lungmon piu ham? Itia i lungmon piu ham? Sa sa hello kisa. Sa sa hello kisa. Thina lampi he piu ham? Thina lampi he piu ham? Amen. Hallelujah. Leiya chomkhat ikikhen le bou, lunghel pui dou jui ve. Tonsot ama, tonsot a kikhen jeng chu. O, na ngai ngam ding na. Leiya chomcha ikikhen le bou. Leiya chomcha ikikhen le bou. Lunghel pui dou jui ve. Tonsot ama, tonsot a kikhen jeng te. Tonsot a kikhen jeng ding, khen jeng thei ding chu ahile. Kouna hung kin tale. Kouna hung kin tale. Insung mi kikim lou ding. Leilut sana khamna thei ho, dalhau hitin, nel hite Pakai, insung mi kikim. Leilut sana khamna thei ho. Leilut sana khamna thei ho, dalhau hitin, nel hite Pakai, insung mi kikim. Achaina i lampi mani na. Hepa, na chun le na von choi te, gen ti sa diu. I sa chai chai le Pathen henga, taona khat kan mana hile, i program maban ka sei diu ahitai. Gospel hung. Gospel hung sa ta, ive. Gospel hung lutna kum 100 ta ati ve. Mi pate, a insung cheh kisemtu gam pate. A insung cheh a kisemtu gam pate. O kei jopa, a hoiya vaitham. O kei jopa, a hoiya vaitham nalai. Na thei van choi ten ka nga jing nalai ve. Na thei van choi ten ka nga jing nalai ve. Hepa, ka chun le na van choi ten ka lo. I Pakai insung semtu ten ko ve. I Pakai insung semtu din na ko ve. Vai kei le jong le chun vana um nalai e. Pathen thilbol theina sohkhin um kipan to Hepa. Ka chun lunglom in tao jeh chom talou. Ka chun lunglom in tao jeh chom talou. Nang jeh a genthei na kumkho sot tai Hepa. Genthei na kumkho sot tai Hepa. Ichan ka thoh nalai diu ham hin gel teng. Ichan ka thoh nalai diu ham hin gel teng. Na Pathen in tun jong na hin kou nalai. panto hepa. Mipate, lei hinkho dalhah teng ule, mapha nei jouse, mapha nei jeh a chaten Pathen athangvah teng ule, nang Bonchoite, nei kisei ham? Mipate, lei hinkho dalhah teng ule, mipate, lei hinkho adalhah teng ule, mapha nei jeh a chaten Pathen athangvah teng ule, achaten Pathen athangvah teng ule, ka Bonchoite, ipi sei tauve, ipi sei tauve hepa. Kahin geldoh seh uva, lungpi katheh diu ham? Kahin geldoh seh uva, lungpi katheh diu ham? Hepa, kachung le ka Bonchoite hithei lou. Hepa, kachung le ka Bonchoite hithei lou. I Pakai jing, insung semtu ding nakou ve. Vaiphei le jong le chun vana tung nalai e. Pathen thilbol theina sungin hung kipan to hepa. Mi chate hon apa mun lensang mu kit diu. Mi chate hon apa mun lensang mu kit diu. Tun khenna lungli thei jong leu kimso kit ding. Khenna lungli thei jong leu kimso kit diu ahi. Kinepna bei a keihon kahin khen diu chu. Keihon kahin khen diu chu. Hin gel o, lai di bata le, pa hung loi o. Lai di bata le, pa hung loi o. Hepa, kachung le ka Bonchoite hin gel o. Hepa, kachung le ka Bonchoite hin gel o. Insung semtu ding, insung semtu ding nakou ve. Vaiphei le jong le chun vana tung nalai e. Pathen thilbol theina sungin hung kipan to hepa. Ngailutna ding hung jing ka Pathen. Tujan a jong class pan kit thei dinga nalungsetna neipanpi jeh in namin kathangvah uvin ahi. Pakai, nala chapu in mangcha kit in lang. Dokhang chunga tou ho, kavaivei louna dingin tujan in na-o neijahsah uvin lang. Tujan in nang-o kajah jal u hi a, nanga dinga thulhuhna kasem jal u hithei dingin neimangcha dingin na-ang kataovin ahi. Nasopa hin dinpi a, nachate jouse lhagao malsomna toh neikikhendohsah diuvin, Pakai Jesu min a na-ang katao khom ahi. Amen. Hallelujah. Amen. Asante hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Pakai in achapu phat ana peu tin ibonchan Jesu min in tou taute. Pakai. Chonse taona ngai ding chu, ka Pakai, ka Pathen. Tuni nikho a, kikhom muna, Bungjang pate, nungah gollhang, nangma thu a, kem kabolna ho, ni li, ni thum, ni thum, ni li, ni thum lang hung ding kha in. Tunin jong Pakai, jingkah a pat in nangma lhagao in, na vantil in neipui uvin. Boina le hahsatna umlouva, na thu a eihil u, ka oja teni jong tahsa damsel a nangman, namansah nadinpi a. Ahetna ho, namusah nom ho, neimusah nom ho, neihetsah nom ho, amani a kona kajah ho. Tuni a pate le gollhang ho, kem sunga hung kibang chacheng hin kajahna ho hi. Khonung chan geiya Pakai. Lhagao hinkho a kisem, hahna kisem jong kanei thei uva Pakai. Mabana jong, jing nikho a jong Pakai nangman damna neipeh u le. Hitabanga sung kimang khom kit kahi in. Hijeh chun Pakai, jing nikho teng le hin. Katahsan dol uva, kahinau khamkham uva, kakipehdoh nau khamkham uva, nangma a kiseh kima, an ngol taona kanei nadiuva jong Pakai nangma hatna le thahatna, lungthim le tha, tha le jong neipeh in kati in kahung taovin ahi. Amen. Hijeh chun Pakai nangma Lhagao Theng in neipui diuvin tuni nikho achaina, atopna a jong chate naote ho, toh Pakai na minga, achomcha hung kaokhom a kahi kit uvin. Jing nikho kamu kahse uvin, athi mel pu a khat cheh in Lhagao vang nei kit uva. Nei umpi kit uva, damna toh kilhon a, khovah pha kamu kit theina diuvin. Khat cheh nei, Lhagao in nei pui in tia. Hicheng a chu ka Pakai mina katao e. Amen. Thonlou hung lhung thei ding ahi, insung mi kikhenna hi. Leiset gentheina ho jouse, Toupa, Joshua dam jong ichan diu ham. Kona o hung ging tale, insung mi kikim lou ding. Ei lopsahna khanna thei ho, galhau hitin, velou hite Pakai, insung mi kikim in. Leiset khang hi bol sot lou dinga, idia i lungmon diu ham. Hena sasa, helou kisa, i dinga, i nampi, i hem diu ham. Hung ging tale, insung mi kikim lou ding. Ei lopsahna khanna thei ho, galhau hitin, velou hite Pakai, insung mi kikim ding. Ei a chomcha ni, chihen na, lou si ve. Joshua dam a, Joshua ni, ken jeng ding vang, ken jeng thei ding chu ahi pon. Hung ging tale, insung mi kikim lou ding. Nei lopsahna khanna thei ho, galhau hitin, velou hite Pakai, insung mi kikim. Ei lopsahna khanna thei ho, galhau hitin, velou hite Pakai, insung mi kikim. Kep pa ho ka cha, ke lam lum bai. Player hong camp jao te. Ampa he, jam ta camp sanga kim kha le. Jolui in kati he. Tu jong na lolhin ding na va ya. Lolhin le, lolhin lou ding, suna i au dan kivet le, thei lou pi chu. Gen thai le vang khe pon na. Tun three ding vang chun. Ka kha pi le ka pha pha nai ka ti le. Ka ong lu a pon a chun. Nikhat pha nu lam. Interview kabol na de o. Iti jong kimut da mi ya la. Habit am ta chu. Hiti bol a mi lai hin, ni na but to la, ado ta so. Ado ta so. Ado ya. Ai na hung hi ta wa. Long liang. Kikho da. Tini, nan lak ka o. Kipa thu sei lou lou pi hen bai kem. Pate ka pe ti, ko chai na gei na ka get ti. Amang kalou ding ana. Apo na kalou. Ka taona hong suna, kap thei kim le na. Yan le dan, kap thei le kim. Ai chu na poimo mo vang ka la to. Na nao phalna ka la na. Ka. Kini a chai ta. lam le, lhagao lam le, kima a se ding. Dan ke, amasa pen ding hi ti dan hi a. Salad dei dei hung kila o. Live a. Salad a kihom e, lang hi. Salad, salad. Uish. Mani tha, cha kha kha ti kita ki dim dim a. Ni khian chu la jing. Hepu, hepu salad kilo. Pakai nei lam hin vannoi mite nang tailou mona ding kadei pouve. Na lhagao vin nei hung buljin un o Pa. Nitin lhepna nei lungmonna umlou. Ka umnau gam thip hi Satan in vai a. Nei lhakang lou jeh in Pa, na lhagao in. Nei lhakang lou jeh in Pa, na lhagao in. Khohe pu. Khohe, khohe. Ji o hi thupi a ka gel ta hi.